Hello friends, welcome to my YouTube channel. Ten tuna kahin sei ding hi unboxing le phone chungchang a kahin sei ding ahi. Phone itobang pha am pha hih am na, hiche phone hi Samsung A12 model hi pha am pha hih am na, hiche kahin sei ding ahi. Hijeh chun abul a kona jona gei hin interesting hi ding ahin. Ten la ka channel a thah nalou seh ten like, share, subscribe nahin bol uvin, hitobang video unboxing hilou le phone chungchang a review kahin bol theina dingin na, nahin support diu na kahin tem uve. Okay, kipat masang kamin chu le Bonga ahin, kakipan ka video ho abul a kona jona gei nahin vetpeh jeh un kipa thu kahin sei ahi na. Direct pan utin, hiche hin phone hi Samsung Galaxy A12 ahi na. Ten la GB hi 6 GB RAM ahin, ten ROM hi 128 GB ahi na. Hiche unboxing kahin bol ding, ten aphatna le ipi phalou ham ti ho kahin sei ding ahi na. Hijeh chun abul a kona jona gei nahin vetpeh uvin lang, ten aman hi 17,499 ahi na, 17,500 ti jeng ute aman hi. Hiche unboxing kahin bol ding, hijeh chun kahin bol jou teng kahin vetsah ding, ipi phatna phatlouna na. Ana ve uvin lang. Ten nadei uva jongle na ki purchase thei u ahi na. Chu ahi. Direct tuan kahin vetsah ding ahi. Hiche hin Samsung kasei chu hin, aman toh, aman 15 le 20 kikah a dinga hi phone hi phapen ti ahi na. Hiche hin asla hi kahon hon na chu hung doh in. Tin le hiche le instruction hin, sim nom le warranty card jong hin, sim nom le sim thei hin. Tin le hiche hi kina le warning, safety information tin, hon don dau tin, hon don dau tin, bom in heng lut kit ute. Cha hi le hiche ahin, a pin na, a pin ga man ding, hol le le na ding na. Hiche hin, ipi le cheng chu la hin ga koi ta di le han cha, adang ipi pi hin tu vam ga ve tin. Cha hin tu po ve. A cheap thei jong hi. Ahivang iPhone ho sanga vang pha nalai na. iPhone ho hi le battery jong mi pe, battery kati a. Charger ti ho mi pe pon. Ipi le phone chu hiche hin ga koi ta diu tin. Data cable hin pe uvin, cha hi data cable hi ijat na hin ti uvam. Ipi le chu ve dau tin charger hi. Samsung travel adapter hin model number EPTA200V2 ahi na, voltage hin. Tin le adapter fast charger kiti kina lai na. Chu chu hin. Ipi le chong koi doh tin. Hiche hi tan na phone chu. Phone ho hi, iPhone ho ha, phone thah ho hi ahon nom in. Example a chong hi. Lai min tia hi. Agin nong hi nge. Na. Chu ahi tan, new phone. Hiche hin. Samsung Galaxy A12 security by Knox. Chai khat ga sei nom hi, Samsung phone hi aphatna chu security hoitah khat um e na. Samsung phone ho security hoi in, phone dang bang hi pon chai, iPhone bang bang hin na. iPhone ti ho hi security hoi in data hi leak vah lou hin. Thahsat ning lang carbon i khat peu hin. Gin nong nge na. Kichep thei he. Example a i boring val ten chawa kichep thei na langa hung on kai. Hiche hin Samsung phone. Cha hi ga ve leu hen, battery backup hi ijat jat ham. Cha kisutna hin Infinity V display kiti in. Then a size hi 16.55 centimeter hin full rectangle kiti in na. Then la 16.14 cm rounded corner kiti in, rounded corner chi lai na. An tikin uvin. Then la 48 megapixel camera ga check utin. Camera jong chu hoi na, camera quality jong chu hoi in. Camera quality 48 megapixel plus 5 megapixel plus 2 megapixel and 2 megapixel, four, Acquire rear camera kiti na, camera hi li hin. Ahoi in camera jong hi. Tin le front camera ga ve u tin. Front camera hi, front camera ahoi tho ve na. Chu hin front camera ahoi in. Front camera hi 8 megapixel front camera hin, weight hi 205 gram. Agih dan hi na, ahoi in. Chu hin adang hi battery backup ho hi akisun hi in cha hi. Lai kisun mai thei hi na. Cha ipi pi, cha chi phone a ipi pi kimu am tile net content 1 in APMRC chi van chu ahi pon. One Noise mobile phone kiti na. One adapter, one cable, one injection pin, one manual. Imacha umlou hi. Ahivang chun phone company dang sang, iPhone sanga chun vang pha him him na. Available memory card capacity, object to report software itin le chi memory dang thun thei hin lai in. Ga ve u te plot hi ijat um ham sim thun na ding hi. A pin hoila koi kit tai mo. Ga che u tin pin hi ipi pi lut thei am cha hi. Three Noise na cha sim ni, ten le one memory card thun thei in extra. Chu hin. Ahoi lheh jeng e. Tua hin ga che leu hen ipi pi phatna ham, phatlouna ham. Above a hin che leu hen, het diu chu phone hi unknown hin, Galaxy hin, battery information ga ve, not charging kiti in, battery 56 level. Battery 5000 mAh ahi na. And the topical capacity has been status under the third party laboratory condition hin chi ahinan, aphatan. Chen dang hi ipi pi sim hi ipi pi condition ho ahin support nam na. Example lang ga ve u tin. Cha hi phatna hi phone dang bang hi poi na. Ahoi in, adei dei na kilah thei u hin. Designing by, engineering by Samsung, manufacture in India kiti na, India kiti in, manufacture hi India a kibol hin. Ahoi lheh in, under 20,000 na, under 20,000 a hi phone hoi tah khat hin Samsung hi. Kong Samsung hi kadei in chi phone pa hi achom hin ahi va Samsung hi aphatna hi, data leak lou ve kiti ahi na, data ho hi leak, ahung leak ngai le chun, ei dinga boi in privacy um in, ahoi in privacy um hi. Ten le call dang dang ga check le le hin. Build number hi ga check kit u tin. Android version ga check masa le, Android version hi 11 hin. Kichep thei na Android version. Chu hin Android version ahi. Tin le Google Play system hi chu kive da in tin build number. Build number hi ijat ve ham me le clear hi na. Kernel version hin. Ahoi lheh in software ho. Network lang ga ve u te. Net ipi pi lang sang net support nam na. Internet VPN managed network. Wi-Fi hi hotspot 2.0 hin apha in. Tele network, reset network, hoi thei in thil ho um ho hi. Chi chu hin na, under mobile network test. Roaming. Ahoi lheh in tin langa hi kai suh pa hi na, apha in. Adang ho Samsung dang, ahilou Vivo ho langa kona kai di hin aboi ji in. Hiche tilanga kona hin. Apha lheh in. Lang jong hi time pass bolna dinga pha in na. Idei dei kichep thei hin. Hichu hin, phone ga ki reveal chu. Nadei uva ahile, Flipkart na jong um in, dukan na jong um in, Flipkart na jong nakilah thei u hin. Tengle, tabang phone lang sang hetbe nom nanei uva le phone dang dang ipi dang dang hijongle, hetbe nom nanei a le, video ho ha share hin share uvin lang na, hin like uvin lang, hin subscribe uvin lang. Tengle chun, phone dang dang ho kin bol thei be de na ti chu, kahin hetsah e. Kakipah in bula kona hin vetpeh jing kipa thu kahin sei, kipa e.